Bueno chicos, hoy les voy a enseñar cómo hacer el tutorial de apt o del edit, que no me acuerdo cómo se llama. Primero vamos a buscar primero vamos a buscar tenemos que buscar ese que está encerrado en el círculo, ninguno de los demás. Tenemos que buscarlo, por cierto, su nombre está ahí abajo, déjenme lo marco para que vean en dónde. Esperen. No, ya os mostré dónde está el jueguito. ¿Cómo se llama? Se llama apt.edit Marcabe. Bueno, ahorita que lo encontremos, mira, ahí está. Nos metemos al juego. Por cierto, parece que yo soy la única, no sé. ¿Qué pasó? Bueno, después de que pase este mini cortito, Marcabe, así se tienen que buscarle. Marcabe, algo así, no sé. Bueno, luego le picamos a Tool, luego buscamos, nos vamos hasta el final. Primero la microwave edit, bueno, la apt, le picamos aquí. Luego en donde decía, ¿en dónde era? En donde dice nombre de personajes, ponemos el nombre del personaje en los dos. Ay, me equivoqué. En ambos tenemos que ponerle y luego picamos esta. No me acuerdo si era muy bien así, pero bueno. Y luego así vamos a tener este tren. Súper chido, ¿eh? Ni siquiera sé cuál soy yo. Creo que soy la de la izquierda, creo. No sé. La izquierda. Bueno, les voy a enseñar ahora cómo hacer el de microedit. Le picamos al de arriba que dice microwave edit. Y luego así queda. Algo así se tiene que ver. Me encanta la música. Y luego así le sale su edit. Y listo. A ver, quiero ver más edits. Ay, qué bonito. A ver, quiero ver más edits. A ver. El de ahí, esta canción también me gusta. Creo que ya había visto pero o no, no sé. A ver, quiero verlo. Y esta canción creo que ya he escuchado. Pero yo me pregunto, ¿por qué estoy arriba en un techo? Me pregunto eso. Bueno, y listo. Por cierto, no les había dicho que para iniciar el edit le tienen que picar a Start. Por ejemplo, si quieren hacer el de microedit, le pican a miren. Bueno, le tienen que picar a Start, ahí en donde está, digo Start. Me equivoqué. Me confundo. Y luego, ya que le picas a Start, ahí está. Ya grabas, ya se hace tu edit. Pero no sé cómo subirlo. Eso sí, no sé. Pero bueno, hasta ahora. Bueno, ya se acabó el video. Y listo, es que... Es que me andaba comiendo un jugo y le andaba mordiendo el popote. Bueno, bye chicos. Bye.